I jokes. No, man. I'll fix this. Let me go to my house and check Bandina now. Abuye, andinayo lento athi ngizayithenga. Khona go. Izawuthengwa nguye. Athi but mhlawumbe kufuneka ngishare ekhaya. I know what I'm gonna do. Ngoba inhliziyo ngithi oh Nkosi. Uyayazi masifaza nje izinto ezininzi. But lo muntu undibonisa uthando. Lo muntu akandimi akaphatha iBhayibheli yakhe ngesabatha ayenkonzweni ngesabatha. Akakhonzi nokhonza la. Uhlala kula branda yakhe all day, all week through. Okanye amaye from down. But wandibonakala uthando. Wayilungisa. Ndathi ndingena apha, it was a Friday. Ndathi ndingena apha enkonzweni ndimisa phaa wafowuna. Wathi kuma fixed it. Ndathi hallelujah. Hallelujah. So sithetha lethu nani ngothando. Uthando oluzeka kade kumsindo, uthando olungacaphukiyo, uthando ebamnandi xa kukho uthando. Kuthiwa ke uthando essentialness of love. Sizawuhlala ke kumakolinte lethu nani chapter 13. Siyayazi sasiyitendeleza le verse esikolweni. Sasiyitendeleza iyaphindwa ke ngoku but ekuyitendelezeni kwethu ngoku we are going to stick point by point izinto zothando. Phayana kuMateyu 24 verse 12 kuthiwa phayana ngenxa yokwanda okukhula okuchasa umthetho kwakuphela uthando. So into emangakho bena kubande nasemabandleni kubande ukungabikho nto imnandi intoni ukuphela ukuchasana nantoni nomthetho. Because kuthe ngokukhula kokuchasa umthetho kwanda ukuba kuphele uthando. Ngifuna ukugqitha ke ndithi uthando lwenza ntoni? Uthando lwenza ntoni? Befuna i-25 fast. By 25 kufuneka ndibe ndisukile apha. Uthando lwenza ntoni? Ke makasiphakamisele izandla. Uthando lwenza ntoni? Hayi andizo hayi. Ndisajonge ngapha. Sihleli nabantu ngapha. Ayini bethu nani? Uthando. 1 Corinthians chapter 13. Alufuna ukwalo kodwa. Onye anything umuntu othanda into zakhe yedwa umuntu othanda ngomuntu othanda unayibanayo. Alunamona. Uthando ndoxela kothando nongasekhaya. Lento uthando kuthanda. Xana ngaba unika umuntu ngenhliziyo yakho yonke. Luthando olo. Yes. Xana ngaba uyayikhupha inhliziyo yakho into xa umnika ngothando. Ungamnika ukroka. Ayilotha. Amen. Mamnonti. Amen. Mama kape mphakamisile sisithi athi wewe uthetha ndithi hayi zifida. Unyalo ukhola into. Esinisana Xa unothando yase funeka uxolele izono. Xana ngaba unothando zibonakalisa ungaqumbi. Sukumba xa ndikonile yazi into yoba ngaba ndikonile uxolele uthando nalo. Mamela ke mfundo wami. Kaloku sinika nechance sonke apha ba. So uphendule. Xolela luthando nolo. Mama sihambe. Patient. Lunomode. Xolela noma ndikonile into zonke. Luthemba into
uluqala uthando. Uthando alunamona. Alugwagwisi. Alubehave kwada. Doesn't behave rudely. Does not seek its own. Alifuna kukwalo kodwa. Does not get easily irritated. Does not keep records. Does not delight in wrongdoing. But actually this thing is wrong. Right? Set up, but somebody will say something, but si dissect differently. And of course, you know what? It was not like that. Uthando does not delight in wrongdoing. Sikhonjiswa ke kuYesu Kristu, sikhonjiswa kuThixo, ekuthiwa kuba wenje uThixo ulithanda wena. Yes. Wade wanama unyana wakhe ekuphela kwamzeleyo. Ne? Ukuze bonke abakholwayo bangatshabalali. Koko babe nobomi obungunaphakade. But today we are so selfish as amaKristu. We will not even share a bottle of water. No, we won't. Yeah, your it's enough. And the grandma, oh, tell me I you know, Utiko makasincede, ndithengendenza isamari yesamari, sengigqiba ke ngoku ngenxa yexesha. Kuthethwa ngokholo, ne? Kuthethwe ngethemba, kuthethwe ngothando. Kuthiwe eyona ke inkulu apho yintoni? Luthando. Sifundile ke into yokuba uthando lunomonde. Uthando lu-kind. Uthando lu-joyful, lu-happy. Yes, uthando, joyful. There's joy apho kukuthando. And uthando lu-genuine. Yes, they're genuine. You don't have to. Uyabona ke bantwana bam, uThixo uyawundigweba ba. Ndizawuma apha, ndingumama omdala, obekhe wamncinci, ndingathethi ngento babethunani. Abantu abancinci, nathi besibe sikhe sabancinci. Oh God, sikhe sabancinci. And you can look at us now, we were beautiful. We were attractive. Yep. But some guys, I think it's better because it's a fact. Yeah, we were once. I said, I don't know this. But if you know the Sunday, abantu abasebancinci bethunani because ubomi bune-facts zakho. Into abasibe sinkwalambisa sisisinto singathi sithetha amanyala sithini. You know, ayizosinceda. Uthando ikhona laa nto, being a woman, a young woman or a young man, ubone manela lady, kube khona nto ithi attractayo. Ukubona noba nje ihlabanye bengalo pha awumazi ngosine Nesmile sakhe. Nesmile sakhe ngoba Yeah. yeva akathethanga ngumntana abantu alisinhliziyo yakhe manje igubha xa umcinga wenza umbona bene-palpitations. Ndiyaphosisa kaloku nawube kaloku khona ayikhaniphange niphilana Abaphili apha. Umbone mhlawumbi akakhange ambone wena yena ne nawe khweza ngaphaya uma lenxiba ifasikoti kamama mandibaleke andibona kahle ngoba ndibona bani laa mntu ndine-interest kuye nochama. And in most cases
olo thando lunje ayilulo bethuna nolusithetha ngalo in most cases oluya sasike sigalana yeva iguba inhliziyo ngosamthuna ngofana wasemasukwini uzawufika uzawukukhupha kusendaweni uve imoto igquma uthi uve necambo libhalwa kwakwangweni ngowale ekuseni umalunyanya uyogqoba uthe kuzolela sempwedlezi amtshayini bethunani ukuthi uthando lukaYesu Kristu esikhonjiswa kulo uthanda wonke umuntu. We're gonna love each other as young people, as brothers and sisters. And we must share a common goal yokuthanda uKristu. Phambi balambili lufike asibene common man esithanda uKristu kuqala. Ngoba lambili kuphelela ekubini. Yaba lanto it's not lanto ngoba inhliziyo yaguba. Ngiyayibona ngathi usathana lo. Right? No matter how high the profession, he whose heart is not filled with love for God and his fellow men is not a true disciple of Christ. Though he should possess great faith and have power even to work miracles, yet without love, his faith would be worthless. Singenalo uthando, fana nemina ehlokomayo, nenkanzi eliphezezayo. Oh, inkosi bethuna mayisincede. Kanye kade umuntu ngisibona isandla sakhe sazikenza ngokunika ke ngokuzandla nabazibini nabazithathu. Right, maqala ngothatha umuntu. Ndize ngomama umakhaphela ndize ngabo mamuntu. Okay. Wena ke lokhu uyathanda ukuphakamisa kade. Ngoba nje mama ndimnike ekhaphe ngothatha umuntu lesigcebe kwelicala, size kwelicala. All right, ke tata. I think this is number 6. Number 7. That's almost the 6 from 6. Called Kita Mutanda. And then we call it this one of the First John chapter 4. Verse 8. Lo mina uthando akazana manje bawuthixo uthando amaxesha imbanga kubana uthando lungakuthi act as if semazi ubona uJohn uthi nide the reason lokuthi abantwana andikho uthi banga kuhle kuYesu ukuba ngoba benza uthanda no matter what kuba uYesu akazama mana ukuba ngoba usukashi bani kunagcina wenje ukuthanda ukashi andihlelanga kubani inokuzenza zonke izinto asikho kubani uYesu and eyona kuqala baleke awusijonge wena wangalasala nyabona lakhe uziqonde wena uziqonde ngikena umbono omabana whatever edola occasion honest ayenza indima yakho honest izigulane ngibukele abana esinye isigulane sizenze lezi isigulane kodwa bazofuna uncedo babilo nathi apha izigulane zethu zahlukene omunezinyo omunenhloko whatever sile bantu bakade sizizigulane sonke
Yes. sidinga uYesu Kristu. Inkosi baba. Thina singathandani apha enkonzweni siziChristian apha enkonzweni but singenalo uthando outside ebantwini bengengamaKrestu and ke ngoku loo nto leyo izawubangela ke ngoku nje bethina sithandani xa singathandani thina asizukwazi uyobaxelela abantu ngoYesu because khasiqala uthandana bhala kunkuzi qale sithandane thina sikwazi ke ngoku uyobaxelela abayana bangaziyo naKrestu ayincedi into uthi sithandane apha only ngaphakathi ufuna ubethela nje loo ndawo sithandane ngaphakathi inside the church but asuniki kwabanye abantu funeka siservise nabanye abantu because xa singaservisi abasokwazi ukungena. Amen. Inkosi. Amen. Mama Kape. Amen. Anikezele ngento zakhe zonke ukondla amahlwili isenzo asisobe samncoma yena ukuba athande uThixo. Iphinde inye indawo ithi nokokuba sinokwenza ntoni ukuba sinowutshitshina xa sifuna ukujonga olona thando lulo masijonge uYesu Kristu. Ibe khona kokugqibela xa liqala isifundo besisithi ngoku into eyenzeka ngenxa yokukholwa kothando kungenxa yokufuna umthetho. Ngoku ngale ndiye ndathi xa ndiyijonga yelo ndawo ndajonga uba kunzima ngoku ukumthemba umntu. For instance, uyaqhuba uqhuba imoto udibana nomntu abe phendleleni ahayikhe and uqonda uba enkosi yam ngenxa yokuba ufuna umthetho laa mntu mhlawumbi asuba uzohayikha uzothatha lo moto manalaa ngqondo asuba mhlawumbi lukhona lelalo ngokubethelwa kuloyiko akuthembi umntu onenyani nomntu ongenanyani. Ngoku ngeba ndifuna into kasingayenza ungayibonisa njani ngokuthanda kwimeko enjalo ngelixesha bephupha abephambi ngapha kwebhekla kakade athi ndicela isonka okanye uyalila lo mntu uye wena uqonda enkosi yam andiqinisekanga xa kusebusuku nobani iyaqala lo mntu athi ndicela uncedo uqonda awuyazi it's because asuba wena awunayo namhlasa lilolu ugcwala kuloo xesha singenza njani kwiimeko ezinjalo kuba ngekungenene ukuphola kothando kungenxa yokuthelo singenza njani inkosi kakhulu. Bakunonti andikuzela ukubuzo hayi umama Kapela kunento ethi singenza njani ngoba kukho ububi ngokukhoyo. We are hesitant to help people because abantu bazasibulala uyaqonda ngotsotsi abantu but ke ndinika wena ndisithi ndiqala ukujongana okokuqala apho athi zintanga ngoku singabantwana bakaThixo akabonakala into esobayiyo kodwa xa ke wabonakala sizawufana naye bonke abamamkelayo uThixo ubenze into yokuba mababe ngabantwana bakhe. Into esiqala kuye kumamkela uThixo xa uthandazile umcele uThixo nangokwemaphandle uphakaphale inkqonkqozo uthi bawo umntwana wakho lowa andandlela omnceda ndiyamoyika ndicela wena Nkosi. uThixo akasokolisi bazalwane uyamsusa
aye kulaa ndawo ayaziyo ngoba amaxesha amaninzi luza ngo-12 nango-1 ebusuku edina uyakwazi uhleli wedwa yaye uyayazi uyamoyika. Bendisiza kule ndawo ke mama kule nto yothando into yokuqala uma uyenze yamkela uYesu. uYesu nguye ozawususa kuwe ipride yoba ufundi akwenza uzazi intoba nokuba ufundile imfundo yakho ayizukwenzela nguye ozawukwenza umthande wonke umntu ungena because wena sasuvuke ekuseni uthandaze kuThixo ngokuhle uthandaza kuThixo emini uthandaza kuThixo ndiphe Nkosi ikharektha yakho ndifuna ufana nawe Nkosi uzawukwenzela apha ebandleni ukhona okanye uthando lupholile. That is very true. Uyayazi uYesu lonto uthe kwixesha lokugqibela luzawuphela uthando lwabaninzi kodwa uthi uYesu ubabizile abantwana bakhe mabaze bazawuhlala apha kule ndawo wabiza naye uYesu uSathane bakhe bazawuhlala kule ndawo. Kuyekeni kukhule kokubini liyazi ixesha uYesu uzawuhlungula ngokwakhe but wena ndithetha nawe ke as an individual zijonge zijonge xa enobonakala uYesu ngofolo wanamhlanje where will you be kungoku ukuba zimise phambi koThixo ucele uxolo kuThixo ukele kuThixo uthando lwakhe ngoba uthando olunikwe nguThixo lolu luzawukwenza into yoba ungasenzi ibhetele kukodwa yakho ungabi namzondo mntwini noba ukwenze into ube usazi into yoba bawo ubuthe makaqalele ukuba bayazi. We make mistakes, we are human beings, but God is above everything and uzawukwenzela anything ocele kuye ukholwa bakuThixo uzawuyenza. Xa ndiqukubheka bethunani ndifuna ukuthi isifundo sibhalelwe mna nawe uqale phaa kum umoya kaThixo uqale usebenze kum. Singekuye uKristu uthando asizobana ithi ke le nto masiqine ekuthandazweni uba iNkosi isincede ngoba yona ithembekile inakho ukusinceda. Okokuqala masiziqonde mandingathi xa ndifunda ivesi apha ndiyijolise kubani ubani ke lo yabona le mna asizoyifakala. Inkosi ke ithembekile inakho ukusinceda. Ndithemba xa ndifunda ngamaKorinte ezi zifundo ndizilandelela ndathi ngaba le ncwadi yayibhalwe nguPawulos ehleli phakathi kwabantu baseKorinte kodwa iKorinte endikuyo mna ndiyayazi. Ithi ke le nto mandilunge inkosi ke bekufanele ingasikelela isenze ukuba sithi xa sidiskhasa ezi zifundo siphume sineento ezizicholayo singafani nayizolo ngoba ukubuya kukaYesu kusondele. Masibhalele amehlo bawethu sezulwini ngalizwi lomhlaba sibulela Nkosi uthando lwakho nenceba yakho. Siyabulela ke Nkosi nge-interactions esibe nazo kumalungisa ka-school. Sibulela Nkosi umoya ozolileyo wawufaka phakathi kwethu. Sihlala ke wena kuThixo uthembekile ke wena ke Baba. Sincede ke bawuvuselele izazela zethu ukuze sihlale eluthandweni lakho ukuze Nkosi singasuki eluthandweni lakho. Sicela ke Baba izinto ngegama lonyana wakho uYesu Kristu. Amen. Umama umoya ke uzawuza ngaphambili andithi wenza i-promotion ye-stewardship. Ndicela uze andifune noba kuqube Manzulu sibandele igama elihle lokufika nomfikeli wethu Yesu Kristu. Amen. All right. Sicela nje siqobisa ngomzuzu. Umzuzwana. Osithandekayo. Sifihle ingabi nzima kube nkulu ukuze sihlazeke noKristu wethu. Amen. Lenzi nugget yanamhlanje. Esihloko sayo sithi the danger of self-reliance. The danger of self-reliance. In memory text yethu siyifumana kuMatthew chapter 13,
sijonga just verse 5. Ukuba siyaqaphela ke phaa kuMatthew chapter 13, kulapho kuthethwa uYesu esenza umzekelo womhlwayeli. Apho umhlwayeli athe wahlwayela khona imbewu kwiindawo ezahlukeneyo. But eyona ndawo sizoyijonga namhlanje yilaa ndawo umhlwayeli ahlwayela khona imbewu kumhlaba oselulwanweni. Apho khona umhlaba, imbewu le ihlwayelweyo ingakhange ifumane umhlaba enough yokokubana ukhule. Coming to us as Christians. Now, sijonga ke ngoku into yokokubana njengokristu sisitsho sithetha ngobungozi bokokubana thina sifune okokubana singaxhomekeki kuKristu. As stewards, we are reminded that if we want to remain faithful, if we want to remain clinging in God, we need to depend on Him. Uthi ke lo mbhali xa ethetha amagosa ayadinga okokubana ayame okanye athi nca kuKristu. Kubekho umbuzo othi ingaba kuyakwazeka na okokubana ndihlale ndithembekile xana ndingenayo uqhagamshelwano okanye xa ndingathanga phaa uKristu okanye ndingenayo i-divine aid. Xa singathembeki, uyabonisa lo mbhali into yokokuba asithembeki simply because asinayo the divine aid. Sithembe awethu amandla nokwethu kwenza, sijonge inzuzo nezinto esinazo senze ngazo. Unombuzo othi ke xa ndisondele ekugqibezeleni uthi, could this danger be faced by Christians today? Ati comma, ati by the leaders of the church body in the Seventh-day Adventist Church. Abe nayo indawo ethi ingaba lo mngeni wale ngozi kukhona na abantu bebezinkokheli ngaphambili abajongene nalo mngeni, okanye abo bakhona elukholweni abajamelene nale ngozi? Impendulo iphuma itholile isithi ewe bakhona. Masenze introspection. Xa iphuma ithi ke ngoku, as long as siba ngamaKristu azithembileyo ngezinto uThixo asiboleke zona, singenzeli uThixo but sisenzela olwethu uziko okanye okwethu ukubona. Kuthiwa awaphelelanga apho, so ifuna sizihlaziye sizijonge senze introspection. Kuthiwa abanye bakhona bayasebenza okanye basazibeka okanye bazimise bame endaweni kaThixo, kodwa bebonakalisa ukungathembeki, bade bangathembeki not only ekubuyiseni izishumi yeminikelo but bangathembeki nakwezo zinto abazenzayo. In other words, uthi lo mbhali ndingathembeki napha ekufundiseni abantwana endibafundisayo phaa e-MRC. And that is unfaithfulness, because uThixo has given you the gift of being faithful. Uthi ke ngoku abanye ke siye kule ndawo iFerritory bangathembeki ekubuyiseni iminikelo ecetyiweyo, planned offering, not a tip offering. There are two different types of offering. A tip offering, whereby lambuzi ubuzwa ndibona umuntu endiba estratweni ndicinga uba ndinayo ndikhuphe ndimnike. Xa singayiplananga iminikelo yethu okokuba namhlanje ndinale 50 rand ndiyonikela ngayo andathandaza, it is an unplanned offering. Ndiyazazi okokubana ndiphiwe imali once a month nge-15th ngumntwana andiphangeli okanye ndiyandodla. Do I make a plan of what will I give to the Lord? Ngoko andenzele ngako. So abanye bethu we are not faithful.
si-unfaithful ekuziseni iminikelo esiyicebeleyo, abenye bethu sigqithise ngokungathembeki kwizishumi ezingezo zethu ezezikaThixo. Kuthiwa ke njengamaKrestu xa sizijongile esipilini sazibona uba sindawuni na, masicele okokuba uThixo asingcwalise, asithumele umoya oyingcwele so that sibe ne-service e-undivided. Umna abesebhek ukhokela uKrestu ngaphambili. Kuthiwa self must not be cherished. Christ demands the heart, the mind, the soul, and the strength. Lamandla endinawo wovuka ndiye, lamandla endinawo wovuka nditye, lamandla uThixo andinike wona, ndimele okokubana ndithembeke kuye xa endenzela okuhle. Zininzi indlela esinokuphileka ngazo. Ugqibezela athi uChrist Object Lesson, page 48. He who lives to himself is not a Christian. Amen. Oh, yes, we are. God is good. All the time. God is good. I can testify. The only thing is no way. I Kuba ngeswati right yamas. We are not imana kuthulele komfundisi zakho. Bethembea, ubethembea. Yes. Yes. Hayi masambe ngalo kakuhle. Sabantu kuthula. Yes. Yo, mama yo yonke la. Number 33. Oh yes, oh yeah.
127. 127. Kahawayo unajana Ngizoqala ngeze-district izaziso. Siyaziswa into yoba nge-Fridays abefundisi bethu bazomane besenzela i-seminars babe sekuqaliwe ke-Friday. Kunye i-committee yethu siyakhumbuza iyaqala nge-8 to 14 kaNovemba. Nge-29 ka-August i-Cape Conference in collaboration with SAU izabe ine-Education Day. Le-Education Day idibanisa i-PE North namabandla onke aseTinarha kodwa kudijanelwe ke eSwane Bull Hall nge-29 August. Kuyacela ke wonke umuntu attend the event. Okunye i-UBIT SDA School ine-high tea nge-30th August. Kuthiwa ke kulungiselelwa intoba kuba siyazi uba i-UBIT School iyayidinga kakhulu uncedo lwemali. Ezo 100 rand zethu zawunceda ke phaa esikolweni. I-district choir meeting and practice kwamagqabi church ngomso
amaxesha ke khange ngiwaziswe ukuba bayakwazi singene ke ngoku ezalapha ekhaya amalungu ebhodi ayacela into yoba ukwehla nje komshomayeli azaqhinje kwencinci egumbini ayacela adibane. Okwesibili umama uNgqina ucela abantu ebengekadibani naye nge-20 badibane kunye naye. Ngomso ngomngcwabo kwabrada Mashalaba umzimba uyafika ngo-8 ekhayeni uziwe enkonzweni ngo-10 uyaqala apha enkonzweni ngo-12 i-adresi yasekhaya u-4887 eGaika Street. Church business meeting ngomso ngo-2 after umngcwabo siyacela into yoba size apha enkonzweni ukuqoshelisa imicimbi yebandla. Next Sabbath, nge-22 August, yi-pastor's visit. So sabe sinomfundisi wethu umfundisi uTebe ngesabatha izali. Umama uMende siyaziswa into yoba akaphilanga usesibhedlele eGreenacres kwa-ward A, room 105A, first floor. Then okokugqibela sizofunda i-second reading, second reading membership ka-Sister Tezengane. Ileta ibhalwe nge-28 kaMeyi 2026. Membership transfer for Sister Nandi Tezengane. All Christian greetings to the church. This letter serves to inform you that Nyaniswa Church, on its sitting on 16 May 2026, voted to release the membership of Sister Nandi Tezengane as requested. The church would greatly appreciate that upon accepting the member into your membership, you inform us in writing so that we can remove her name from our books and update the ACFS system accordingly. If there is anything else you would also like us to assist you with regarding the membership, kindly contact us. Your sign again no by Sister Mkita. Ingaba sisho sonke basiyamukelwa Sister Nandi into membership ye-Football Church. Inkosi kakhulu. Nesicelo Sister Nandi aphakame ibandla lizobona. Sethezekani. Inkosi kakhulu nawe Sister. Inkosi kakhulu bantu. Manithabatha ithuba nje ukuthi bantu ekhaya lenkosi yethu amen. Ezami zintathu nje izinto. Oqala umfundisi uthi manje kuze bandle uba ingaba mhlawumbe kakhulu na ufuna ukudedicate umntwana okanye abantwana uba bakhona phela abantu ngesandla njengoba bakhona abantu okanye badibane nabo. Inkosi kakhulu. Bonke abantu abakhoyo bangadibana nami okanye nomkhabuzayo oyibhekishin abantwana. Inkosi kakhulu. Njengoba besivile nje uba ngomso ngumngcwabo kaSemphiwe nje ngiqhuba ke ibandla siye sikhuphe isithethi sebandla ngokuthi sebandleni kuba ibandla lisinike isithethi sebandla elizawuthetha ngoSemphiwe Mshalaba. Ukhona uphakamisayo ubana ungathetha bani na ithuba lakho. There is time for this speaker. Bana Maki, akaliswe igama lakhe Maki Kolokasayo, Kasi, sisho sonke, Inkosi kakhulu. Ubana Maki ke isithethi sebandla ngomso emgcwabeni. Okugqibela siyaqhuba neenkonzo zethu ze-pledges silungiselele i-meeting ngoku lithuba lalonto ukubana siphinde abantu abalungileyo bazokubuyisa elele kuthembisile. Sacela uNonyeko aze ngaphambili, ziyamalobe bandla aze ngaphambili.